Late nambat 113. A sangna a om Pasian in minamte sangsak. Tang khatna. Topa phat un, Topa nasemte aw, phat un. Topa min phat un. Tang nihna. Topa min in tua kipanin a tawntungin thupha ngah ta hen. Tang thumna. Nisuahna pan nitumna dongin Topa min phat ding ahi hi. Tang lina. Topa in minam khempeuhte tungah ukna, ama minthanna in vantung sangin sangzaw hi. Tang 5 pan tang 6. A sangna muna a tu, vantung le leitung a hong ensuk Topa, eite Pasian pen kua tawh kibang ahi hiam? Tang 7. Amah in leivui panin mizawngte lamto in, nimphual panin micimawhte le a lungkhamte domto a, tang 8na, uliante tawh kikhawlsak a, ama mite ulian in a bawl hi. Tang 9na. Amah in tasel numei in guan a, ta a nei nu lungdamin a bawl hi. Topa phat un. Late nambat 113 pan 113, 118. Paisan pawi late. Hih late pen Judah mite in kum sima a bawl uh Paisan pawi simin a zat ahi hi. A masa nihte pen an nek ma-in kisa a, a om lai nihte an nek khit ciangin sa uh hi. Hih late pen Jesu Khrist in a sih ma-a a sak nunung pen la hi thei ding hi. Hih late a kipat cila kammal pen Hebrew pau in Hallelujah hi a, Late nambat 113, tang 1na. Jew mite in hihte pen Hallel phatna ci uh hi. Late nambat 113, tang 1 pan tang 9. Topa phat un. Hih late in Lai Siangtho thu bulpi nihte pulak zelzel hi. A kinen niam khin mite tungah hehpihna. Jeremiah a lian 4 a neu 6, a lian 10 a neu 10. Peter masa a lian 5 a neu 5 pan 7 le mizawng migentheite itna ahi hi. Luka a lian 7 a neu 13, Timothy masa a lian 5 a neu 9 hilhcianna tom le mizawng daipamte panpihna hilhcianna sau laimai 1384 simin.